totangte pini non tong sekot lo nanglitum phan ke hang angbong anta nanglitum nadak BJP office long nanglitum nang pale thekpot media claim bang pu bang pitong phan churu parlo tong sekot pen alam the bangke tong sekot pen nilitum labang so alam the pa clear nang ko atham alam the la hendo non het jong APHLC pu ka chikrong jai kathar alangli president ahin pen press meet ki padu laso puthak bangke nilitumta lake ahok kali alam ke karjuun pulason kali lapen rat aphan pamahunang ne APHLC angbong along laso angbong along alang litum asong angbong kache thak lo ne alang litum asong angbong along kopini alam ki klang lokot along bangke BJP a party aphan akoiwan vedat nei lapen laso dim along nilitum a leader ilitum karbianglong karbia leader itum autonomous council along CM saraphan tangka ke rabdun 15 lakh tang lason kaline kalang ni alam ke bok lasona putha ka bangke alangli abatai batai lasot ke koi thap alam bangke alangli chibidru ne athe pipot ma APHLC pen alangli tum ha Meghalaya long ke hang APHLC abedet apita alangli tum amen chen ben hang sida rada tum thek prong isi alam bangke alangli tuma APHLC pen government aphan kwansi memorandum ki pima hemprek aphan Delhi Dispur pen chenglok konan se alangli tum kele ma rada tuma thek prong lapen time against alangli tum APHLC amen pen amen enlote election hai ta hai po amen pe alangli tum alang leadership pen pinang election ke pathudun dolo sita rada tum chini lo alang lifana bangke ahok pet a hemprek ki hang kali hemprek ki hang angbong along ilitum 6 sidul alam the pen autonomous state alam the ke pa confuse rat aphan akula songbong si nitum ta 6 sidul donain ke nitum ta autonomous state ti nain ke pu laso alam ta ke pamang ta alang li rat along ponpo 6 sidul ateng pensi autonomous state itum create nang po itum claim po laso alam si akimi ason alang li ka pinchong pon aso alam ta rat tum chini pakalo lasi laso puthak ta kwansi itum 6 sidul aja kong duma kwansi itum autonomous state akenang sot ma bangke ilitum 35 years experience movement along iklema atum dolo mane kaskom long dodun lo mane ASDC long dodun lo mane CPIML amen ben dodun lo hala sodim long ta karbing long rat ke chini pakal lasi non laso apor hut APHLC angbong alang litum angbong kachi bohong sai komani original komani duplicate palong BJP a party ben thangnat kachi rap awe lake rat atum chini pamikane lapen hemprek ki hang alugot along hemprek a farman aphan autonomous state amen pen jongsi komani ki claim abang futa dolang pulote halatum pen bangke autonomous state amen pen bangke ke claim dun along ka chirap dun ke claim ra petjia phan laso autonomous state ai su ki pachun jia phan bangke BJP ke cheng pen taning je ponbo lasi ahut pen ahut mentune ASDC a leaders atuma phanta ha chief minister along talks along ke ponsita lituma CM phan theklo mentune kaskom atum jong si Delhi along autonomous state alam the kaning je dam pulote mentune autonomous state alam the pen kachi tong dun la pusan ilitum a leaders aphan chi theklo lasi jong si laso dim long alang litumang bong kachi bong APHLC ang bong long kachi thak APHLC along AB dokok APHLC long duplicate dokok long ke BJP pen thangna da kachi rab dunabe lapen si la non APHLC pu kachi krong la non JI kathar langdam erlo pulote alangli bangke lada ke pilo all party hills leader conference pumatidi JI kathar a party langdam erlo pulote lage single party hills leader conference lo langdam ete athe alangli invest si kaita chiraya laso prang nangli tum press meet long theklong inu da song aphan lo pulote inu da phan si kroi et nei ta ho leaders pute la ke kalidel lo consensus kalidel lo party pulote kadu ka we chingwai ching sai pensi laso alam thesi pangdak si party puji inudret alame ko puloge lage ke chidon ko laso jok pensi ilitum non dak BJP atuma phan akoi ki pike
lake jai gathar kali jai gathar along achamcha giri tum le ningji sita chok chelo lage lapen lasona koyong si pibom pulote nilitum sita me lake alang lituma against claim nang koi hoy ni tum law and order na dam nang kok thai hoy ni tum kaprega beosa ni tum BJP a party bena claim nang kok thai lapen isialam dola hempre ki hang ke only jai gathara party si hang chot nai pu bang chokche jai gathara party si hemprek hang chot po latum akai si ningkan hajar ta hemprek long ni lason ki khang pring akam bang ke jai gathar ta claim nang ni jai gathar jong si hemprek nang ji ba jai gathar long ki dodu no tum jong si hemprek nai pulote kar biang long arlu ki doan ke khei barim tuman dak ki do barim tuman pen cheng lok ladak dharmo long iklem tum mani NGO long iklem tum mani saguri iklem bang ta hemprek a farmana long meeting gidun ke kopia apap long do ko dun vek nai po phan gali sita meeting ka choparju maju ko long ta dun long li po alang li kaning ji ta lata chokche jong si itum hemprek hang nai pulote ang ton na muni ta tum si chingrum nai ang ton na ili tuma dak doan ki klema bang ko tuman si chingrum nai lasi lason non son jai kathar alangli BJP afan a blame ki wan bangke la non pini amasi alangli chi withdraw that nahi lapen APHLC tum 17 arni latum meeting ki hang po alama bangke along dam lo koma APHLC lo nege ni tumi lang le lo sita hemprek afan pusi latum kipu lama hok hema bangke alangli tum hanta hang buta alangli tum chipu lasi hemprek ki hang lo alangli tum ang bong long ala pen akaprek le mane ki claim bang pule do pusita me hala sodim long nili tuma hin pen hanglat ka chirab du nave la pen kaningi du nai alam sabe lasi hemprek a farman pulote ili tum hemprek a farman pu bangke doan akar biang long all parties sidame la pen ladak ki the kire tum punon intellectual tum punon hemprek a farman bangke claim rap pet abang siginai lasi jai kathar lapuson BJP a fan karbok lapuson BJP a party la pen CM Dr. Tuliram Ronghang ili tuma leaders afan tangka ki pidum ta apor pilo je APHLC pen ta batai election thurlo ki pahai uni alangli a failure ta rat apan chithan tha ni uni datlo ni leadership kali pute mentuni anu kapre khanta alangli leadership la sinil tong pui pu bang la si to the point la phan sa alangli phan punang pu si karbia homas saram the long ta du la si jai katha phan nil tong batai pulo alangli ki pa chobai la chong thui rada phan ki than tap nil tong batai press media pe da pu bom la ta alangli bang ke ing ton te non thatta ko pa chobai alam ning ye lo komane tu meeting APHLC tong ki seng hi lo ne ko pi lo ne bang ne tong phata invitation ta nang pa le la lo sita alangli ki pu bang ke BJP atum si la so meeting ke ki pha pusipu aphrang bang ke kai ta mit batai tinta je nil tong phan bang ke bongo sena alam batai pharu ningelo pulo tong la so ahok patin ko pu phan ki a formula si jai ka thara bang ke ka phulo asi bongo sena kalida ta press ata mana bongo sena pu la pachi thange ba ahok pe da bongo sena ke alang halo kumat lo la dak bongo sena thek long le non APHLC alang tu bong chi bohong lo nang ko ke konai ne kai ta blank fire sik a so muni ra bang ke kai ta blank fire si pang bo tu da point na bang alang ning je alang li la so puthak la sinel tu bang ke condemn non bang ke hodai ke nel tu alang li phan piloma chire nai pere pu sa sin non pang nel tu bang ke ka condemn than lo alang li phan condemn jai kathar alang li lai kan ye tap inut kithak kachikrong amunit laan ki pa chobai inut kithak kachikrong amunit laan ne hinono alang ki koi thap ami thanga party ka chi free lo ne ko pilo ne lai ta chini nelang anote na kapre ke tom pana ki hang ke maduta right do alang le tom phan hang chot pute ne tom phan hang hedat poson te la ke bela kalam lo si tanung ke katu ka phan hang eta ami thang ahi chi thirik thijok ason ahi ka chi thirik poson tha thaksi alang tum ki chok che alam ka chi therak ajoi ne si labang ke akapre ka phan ki koi BJP tang ho bongo sena tang ho lai ki koi thap bang kai ta la si bongo sena atai po ta alang li tum helo
bongo sena amahang pa thek ta alang tum hello non kadu ka phan APSLC atum nangai pa phuk du pu nangai koi abang ta alang li tumang bong si lagi ka jai kathar pen arang ri ri asang ho tum situation alam ta alang li chini paka ke karbi khai longri abo hor ta alang li ke chini paka ke karbi jutang jupat abo hor ta alang li ke chini paka ke pen ke pang bo thap lok alam kani ye pen abang ke aka prek ka party tum ta la phan kroi dun de tangi pusi nel tum hin pen kaduk ka ve ra da phan ta chuning ri lok da lo de ye ye ke mon bang ke li tum long do kai chumang kru spokesperson BJP along with si Romhan kaduk we nang tham thu alam ke thang nu nai ke avelo aita BJP phan doctor CM doctor Turan Rohang phan ke sena chinialo aku APSL se mongta komatri komanma pubangke jai kathar se bisi chini pasino aku ke koi bangke no la non meeting e phaji 17 na dia alam pelke BJP RSS tahop amuk tahop la tumse conspiracy bangke jai kathar amithang se conspiracy guri amithang party phan si mane double standard conspiracy guri ke jai kathar amithang ma dak thengra gun de lobong bang no po bisar ngi BJP pan akoy jawa thengra gun de lobong bang no po bisar hai kar betum lancho lasi ni tap dutai bane lana na tangka ki bidun ta ho proof doma non mata legal steps and me FIR people dorkar FIR people bolte as per rule as per law alamang arrested po he'll be arrested api bangere enquiry do po hai as per law to lahai nijita mane la an nijita ta nona ta lahai tum BJP penge claim mane chiri friend bon chichi nijibon pule si abatai lahai sixdulamen penon hempregamen penon nili pujinon ta is too late after alang itara hosi movement claim nahi polo after retirement non mage kalili kalang mane party ban anonge jo BJP ban anonge jo CM ban mane unnecessary criticism alang amethang party kesolai pakanon election je pahai phan burino sta amethang party ang bong si lai amethang se conspiracy ka chori hadak se ka chingna kechi pa jog je phan BJP basi ke blame kaliri kalang alam kaningji lasini movement song mane thoklo kachiru ba amha lason ke suli berbe rara phan pamang huwer ke ni lasi ka condemn polam kali condemnable seda nilipu bangke lahai alama kam ben cividru tha kichok che kaninje cividru non afran mai ke claim pakanon seda rara phan ki pamang hu phan bori dari non yuduma government yuduma council non university pen changlok non latest ha delegate infrastructure phan education so university phan kapre ga facilities ke bandia phan rara phan kidu kisung pen ke pajog je phan kaburi damosi kalili kalana non aku lam gar juno lasi na tuma true pen manal tuma true nelir jai katharen alang tuma ri sang hotum kaning je bangke chokche lapan ke lason nije berane lasi
lan ke pin ke pading wi ya kam athai se ave as a spokesman bahini dan ingelo la so teng si karbengo rat bag non karbengo autonomous council ko pima ke claim ahaw ga rat panang thuria pan la hayala mi dum chini nang po la pen la jai kathan and his groups kapajitak tak alam ke pam mahumi me alam abang ke itu mane langdamang insai si bisar nahi busin lagi mara lancho Nali tum apkan aku ay nakar bok pusin nali tum namplar bipon lo. Nanti nali tum legal election kan je pan kupine step kita yang pan kerja sektor. yes definitely sita legal action ke legal system kapek dulu mati public as a whole rat secretary rat bhan ke pamang huje phan ke laso bang ke nil tum ke chidon nunde pamang hu nong le Dolang ma. Pulang